Cheers! Cheers! Hello, what's up? Kabalian gang dyan around the world. Ayun, kakarating lang natin sa Pangasinan ulit. Nalaputayod bagyo. Nabantayan nyo may video bagyo. Karugtong tuya. Kakasumpo midsaya. Katon lima jatayod kin. Monarch. Anong tuya nga? Medyo high-tech dyan. Base muna tayo kabaluyan. Mabilis lang to. Enjoy muna natin. Pahinga lang ng konti siguro. Tapos sabay. Boom! Maklas ah. Gwapo ah. Likas yung mata. Likas yung iporma kaya. Hindi nga mayaman. Ay, thank you so much The Monarch Hotel sa pagbigay ng tatawag sa cake. Happy anniversary daw. Anniversary kasi namin ni Kabaluyan wife. Happy anniversary tol. Love you. Opa. Samnida. Opa. Ipasyal ko lang kayo dito sa kwarto natin kasi first time ko makakorte niya Big bed, ring light, TV, touchscreen, mirror. Nayaso quality papa. Bo ni nama. Shower. CR. Ni no mana ikaw sampel no mana ikaw. Nirong kajay Tanto karong tawag pare. Bo ni mastig. Parang mayaman Tagto ang tawag. Wala nikin niya ni touchscreen niya. Bibilang no pinduto mo kalbo. No walay na detekton tay. Naso quality pare. No isip mo ay kinday ay gripo da. Nananang nyo ay. No isip mo mag-uun lang tayo aroma lugar. Daya, swimming pool, falls, o dinojad. Basta sa pampilian, diet, swimming pool, or falls. Naisip mo naisip to Hindi ako naisip, tanani, isip ko narisip daro malugar. Sa pampilian. Sa ilaan tayo natan. Salin tila ba sa ilaan tayo siguro talabila. Falls. Hindi labila kasi, delikado la. Beach, diet. Sabi mo pre. Pool. Alis oleh guardian man, pool. Paano to iya unya, delikado ya bal mo. Kagkutsi kayo, latid pool. Yan Zambales. Tama na, banlaw na. Tapos hanap tayo ng makakainan. Tag kami ni angan, 10 yang mi di bagyo. 1 2 3, let's go. Mga tayo dagupan. Ya napan akanan may medyo kinlabat, medyo mura. Medyo mura lang. Was upward di 1K meal. Pero masami, nabuwas. Importante maminsan jud sa kay bilay mo na testing mo reun niya. Gaano maminsan labat? Let's go. Dito tayo sa Dagupan, Kabaluyan. Maliw tuloy si Raud, Macdo. Yan oras, alas 9, 9:30. Amal na baklay Lucas. Macdo na bakla. Mag-drive thru tila bakla man.
Tad kabaluyan wadyo kami lad magdo tama mga saliw siya so iya sira. Nilabay ko ba i-share walay balon na design nya kaus tayo kabaluyan yan. Kabaluyan with Mapay Pangasinan. Para sa motor riders labay iton mga la. Di message yo alaba no walay makan labay ditan. At least makapanangan tayo pwede makapan babanaan tayo makapan babanuan sang kakaba tayo na lamang libali no sulong mo kana tablay bala ata salin tipo yung loob no kenta makakain naman sir pwede may na tubig dyan. Thank you. Daming tao. Ma'am, pwede mo yung service water? Salamat, ma'am ha. Thank you, boss. Kasumpal ya Macdo, 7-Eleven. Ayun, soju. Meron tayo medyo celebration na malagma. Ay alam mo yun, black label. Mablimat. Balik tayong hotel, kain muna tapos shoppings. Ano number na yun? Ha? Ano number na yung room? 128 438. Yun ang automatic. Sama ka na? Mantri, ano yun? Kailangan yung time. Hindi tayo makalis kasi kailangan pa ganon. Nam uman manaya maartim mau social jam mau pre. Amo na piring kaya ini, no kin. Amo na paantar nang kapumi card mo. Astig. Door opening 438. 438. Nakapatako labat dyan pa eh. 438. 438. Ngayon. Oh. Ininas. Hastig. Hi. Let's eat. Sprite. Alak. Panangan. Putong sakit. Another. Panangan. Kaya so handami anniversary. Another panangan. Kamin sir, mantay sir. Likas lah. VIP tayo dyan naman. What is that? It's a cake, pero ato na siya. Strawberry shortcake. From Biscos. Yan yung binili natin sa Baguio. Cinnabon mon maong tapyan agambang. Kamon mangon cinnamon. Gaman tayo kabalayan. Let's shot Mojo. Anong tawag dito? Soju. Mojo. Shot tayo. Soju. Cheers. Cheers. I love you. Love you. Happy anniversary.
solid. Yan kabalian, dyan na muna natin tatapusin ang lahat. Naku, maraming salamat sa mga nanood, sa mga sumusuporta mula una hanggang huli, hanggang ngayon. Kabalian, kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo yung subscribe button, tapos like mo na rin tong video, mag-comment ka kahit ano. Tapos support kabalian gang. Thank you so much sa panonood. Anos Labat.